Dead on arrival ang sarong Punong Barangay makalis na masalpok ng pick-up ang piglulunadan ng motorsiklo sa sitio Mainit, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur, alas 8 nin aga kanakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Punong Barangay Romeo Nuica, kang Barangay Bicol, San Fernando, Camarines Sur, na backride ka motorcycle driver asing kabarangay na si Alfredo Canyo na nabarian in bitis sa insidente. Sigun kay Police Major Alan Lopez, ang acting chief of police kang Pasacao Municipal Police Station, pasiring sa Banuang kang Pasacao ang mga biktima kan mabangga kan pick-up na pigmamaneho ni Juanito Garcia Jr. na mapasiring subo sa sarong construction site alagad na waran control sa iyang bihikulo. Dahil man po base sa mga natanim, dahil man po daan dalaga. Dahil lang ito pong area may cord, sharp cord, siguro dahil na-control si sasakyan. Kaya nakalagong dikit naman sa linya ng motorsiklo. Seryosong lugad sa payon sinapo kan opisyal na napag-araman na mayong suulot na helmet kan maaksidente. Sa mga driver po, siyempre ang inatang pinapagirumdom, lalo sa mga motorcycle riders na pirming magsulot ng protective gear nila, especially po itong helmet, plus helmet, at least na minimize ang damage kung sakaling naka-encounter ng araw na aksidente. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Pasacao MPS ang driver kang pick-up na nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury and homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.